Tu jestem. Tutaj jestem. Tutaj, tutaj. To gdzie jestem? Tutaj. Tutaj jestem, zobacz. Tutaj. Tu jestem. Tu. Tutaj. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest. A kto tutaj jest? To ty? Nie. To ja. Tutaj. Tutaj. Tak, jaki ty. O. Tu jestem. Patrz. Jędruś. Tutaj jest tata. Gdzie jest? Tutaj. Tutaj. Tu jestem. Tutaj. A, tu ja. To ja. O. Minuta 9.